Wel, dyma ni te, dod i ddiwedd yr cystadlaethau ar Bustych wedi cenhedlu gan deirw Glas Prydeinig. Dyma'r ffeinal rhwng y ddwy ddosbarth sydd wedi bod, wel, prin o'r ddau ydy'r pencampwr, neu'r wobr gyntaf fel mae fan hyn. Ac mae'r un criw gen i, a wyf yn gwybod beth. Le, mae wrthi'n handlo'r ddau wan ar y funud. Cyndo ddau bystach, dau o war y te. Oes. Does dim lot rhwngto nhw, so. Na, mae dipyn bach fwy o hyd yn nhw'n cwy weld. O, fydden ni'n gweud bod yn draw. Sorry. Sorry. Achos, dyn nhw ddim yn iwsio siwr o'r stwff ni'n neud yn barod. Alli di ail gyflwyno'r gwesteion, please. Reit, na. Hwn byddwn nhw'n siwr o'r iwsio. Hwn ti'n iwsio? Ceisio ni dod i'r blues fel. Wel, dyma ni te, y gorau o'r lloi sydd wedi cynydlu gan Eidon Glas neu Deirw Glas Prydeinig. Yr un cwmni gen i, Sian o Gwmwysg a William o Griciaeth a Fynne. Be mae'r beirniad mae'n mynd i wneud wan? Mae'n edrych am y pencampwr o'r ddoi ddosbarth da ni wedi weld yn barod. Ac pwy bynnag un o'r rhain, fe fydd y gorau o'r Bustych yna i gyd. A maen nhw ddau neis for y teg. Yndyn. Dwi'n lwcw'r un mae fe'n edrych rwan a gweud y gwir, mae fe hwnnw'n... Yndyn, mae'n bystach a hyd garwn o fondi. Fydden ni'n gweud bach mwy o hyd ar un draw. Ie. A dyma ni, be mae... Bystach yma. A wedi fi meddwl yna'n iawn, popeth iawn, bod i'r bos. Cwan Eidon neis weid. So dyma Bustych sydd wedi cael ei brido gyda Brian Jones nawr de. Dyma'r un sydd wedi dod i'r brig. Yn cael ei arddangos gen Richard Wright o Devon. O, mae Sally'n dod ein arall. Caffi Island dosbarth fe, so mae hi mewn am y reserve nawr. Mae'n bosib iawn i ddilyn nhw. So fydda hwnna'n interesting iawn i gweld y champion ar reserve mas o'r un tarw. Wedi cael ei bridio gyda'r un person. Mae'r rhinweddau bod nhw'n debyg yn y ddau yn dydi? Wel, dyle fod, yr un tarw, Alla ddim fod lot o oedran rhwngto nhw, dyle fe wil, fydden ni'n meddwl, maen nhw'n eitha tebyg mewn oedran. Debyg yn dyn. Ydyn. A mae rhywbeth sweet iawn, a doi nhw, mae pen sweet iawn ar y ddoi Bustych. Maen nhw'n sgwar neis tu ôl, maen nhw'n dod reit lawr yn dwfwn y cig. Wholesaler butcher, fi'n credu yw'r beirniad. O, ie. O, na gret, Neis iawn. Ar Eidon, na nhw, o'r ddau ddosbarth, y ddau gynta, wedi dod i'r cilwobr a'r pencampwriaeth. Ar ddyrchog, llongyfarchiadau mawr ydyn nhw. A dyna ni fydda y gorffen o'n i mlaen am nôl am y limbs, mae'n siŵr gen i, ynddo? Ie, dyna fydd nesau, Ie, o'na ni, gwobrwyon yn cael ei roi allan. Ar ddyrchog.